Jarðefnaeldsneyti er eldsneyti sem er unnið úr leifum plantna. Jarðefnaeldsneyti eru til dæmis kol og olía og gas og svo allt sem hægt er að vinna úr því. En þau kol, olía og gas sem við erum að moka upp eða dæla upp núna voru plöntur á kolatímabilinu, meiri hlutin af því. Það er fyrir ykkur á bilinu 100-200 miljónum ára síðan, sama tíma og risaeðlurnar voru uppi, þá var mikill gróður á jörðinni. Þessi gróður dó síðan og varð að bara mold, var grafin af öðrum setlegum og á þessum miljónum ára þá hefur þessi gróður orðið að kolum, olíu og gasi allt eftir því hvers konar gróður þetta var og undir hvaða aðstæðum hann rotnaði onni í jörðinni. Við erum síðan að dæla þessu upp og brenna þetta og bæta því við lofthjúpin hjá okkur sem er ekki að hafa góð áhrif og er að valda gróðurhúsa áhrifum sem verður þess valdandi að hitastig og jörðinni er að hækka hjá okkur.